Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rizky Pratama, absen Kabut 2, kelas 11 cabut 2. Pertama saya menggunakan ban baju safety, celana panjang dan menggunakan sepatu safety. Awal-awal saya menggunakan oli total Rubia hampir 7.400, pengentalan 12W 40, kodenya ACEA E7. Ini cocok untuk menggunakan mesin diesel. Saya menggunakan kunci ring 19 untuk mengeluarkan oli. Salah sindro, ring bro. Itu. Sini saya akan tutup oli. Kunci ini. Kabel-kabelan pada ini. Ini kayak gitu. Aduh. Kopling. Sini saya akan mengisi oli. Boleh nih. Jangan lupa menggunakan corong.
Dan lupa mengecek olinya, apakah sudah full apakah. Sini sudah full. Full artinya apa, Cuk? Full ya full. Wah, tambah. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.